Oke, kita lihat nih kereta api udah meluncur dengan sangat cepat. Kereta komuter lain jurusan Jakarta Kota Bekasi. Kita lihat sangat cepat sekali. Kita lihat juga situasi terkini nih di palang pintu perlintasan, maksudnya nih palang pintu perlintasan kereta api di perkampungan di daerah, khususnya di sekitaran Jakarta Timur. Baik, terima kasih yang udah support. Jangan lupa subscribe TOJT Channel.